بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى، معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar uggwá muazzaz muhtaram báiye sual gorédde, jazahullahu khairan. Uggwá manúic 2 bosór mula biyaram accíl, 2 bosór mula nomás no foré biyaramor hálator mazé, yáto manúic íbar komzurir hálator mazé, komzurir zoriya manúic íba wafat ói giyé goi. Te ehón 2 bosór mula ze nomás no foré, nomás táki giyé goi, iínor ki fidiya diya foribó náki no foribó? Ar fidiya diya no foredde surotor mazé manúic íbar torfóttu warasa ókkole hon hammán goillé íbar nomás ín adá ói zaibó goi, yáto íbar nomásor ze guná asé ín maf ói zaibó goi. Sual íbar juwab óilde, wabillahi toufiq. Manúiccúaye ze nomás kín 2 bosór mula no foré biyaramor hálator mazé yáto komzuror hálator mazé no foré, manúic íbar dui hálat. Ek hálat óilde manúic íbattu akól, demak, úñc iín de asé, baki accíl de, bahál accíl de hálator mazé no foré de óibo. Yáto akól, demak, úñc íbattu thík no accíl de hálator mazé no foré de óibo. Zodi akól, demak, úñc thík accíl de, thík táiyore manúic íbaye nomás no foré de óito gile, manúic íbaye golti goijjé, manúic íbaye hotá goijjé, nomás no foriyóre rakí diyé de yíanor mazé. Kiyólla nomás hoóde íba muúmenottú honó hálator mazé maf nái, zodi akól, demak, úñc zodi íbattu táadde óito gile. Íbaye tíaiyóre nomás fori no faredde óito gile boóiyore fora foribó, boóiyore fori no faredde óito gile neçi neçi fora foribó, neçi neçiyore fori no faredde óito gile icára gorí fora foribó. Te ze honó surotor mazé íbattu nomásore fori fela foribó, ada gorí fela foribó. Uzu banai no farer, toyummum gorí fora foribó. Toyummum goríbolla yó honó surot nái, meçi no far. Hé surotor mazé manúic íbattu toyummum sára wokto neelibar age nomás fori fela foribó. Manúic íbar hoós suor nafak, fecáb fehánar loiyóre nafak ói giyé goi, hoor bodilibolla hoor no far, yáto hoor bodili dibolla honíkiye nái. Hé hálator mazé dua manúic íbattu héndilla nafak hoor loiyóre e woktor bútore nomásore fori fela foribó. Te tolla nomás hoóde yían akól, demak, úñc táadde hálator mazé nomás hoóde yían no foriyóre no fare. Te becá beci maincé biyaramor hálator mazé zoruille endilla honókkan biyaram óile nomás no fori fare buli tariyóre tará susti goríyore nomásore no foré, yían becá beci boro golot, becá beci boro gunár ham. Te manúiccúaye ze nomás ín akól, demak, úñc táiyore no foré, e manúic íbaye golti goijjé, te nomás ín híbar zimmar uore tái zaibó goi. Allah subhanahu wa taalaye sailé híbare maf goríbo, Allah subhanahu wa taalaye sailé híbare muakhada goríbo. Te Allah subhanahu wa taalattu acá gorídde, bi rahmatihi wa fadlihi, manúic íbare maf gorí douk, manúic íbar gunáre maf gorí douk. Te akól, demak, úñc táiyore nomás zodi torok goijjé de óito gile, no foré de óito gile, manúic íbarore nomás ín íbar zimmar mazé táki giyé de óito gile, te iínor honó fidiya wagaira dile honó ada ói zaibó né náki ada no óibo? Yíanor juwab óilde, nomásor honó fidiya nái. Nomásor honó fidiya nái. Nomásor fidiya diya foré de yían no Kuranor zoriya sabet asé, no hadisor zoriya sabet asé, no honó sóhi kiyasor zoriya sabet asé. Etolla nomásor fidiya don yían Rosul sallallahu alaihi wasallamottú yó sabet nái. Sahaba rodiyallahu anhum, honó sahaba keram, khulafaye rashidin, yar baade zedún sahaba keram ókkol accíl, ítara honíkiyóttu nomásor fidiya diya foré de yían sabet nái. Kiyólla nomás hoóde yían hákikotor mazé maf nái. Nomás hoóde íbare córiyote Islame zeéngorí faro héngorí fori felaibólla hoór. Hétolla nomás hoóde yían zimmar uore tái zagói héng hoóde yían bilkúl ói nofaré. Hétolla nomásor fidiyar honó sual no aiyér. Zendilla uggúa maincé komzurir zoriya ruza rakí no farer, manúic íba buró ói giyé goi, ruza rakí no farer, híbar akól, demak, úñc beggín thík asé. Córiyote híballa bóli ki hoór? Fidiya dito hoór. Híballa fidiya asé. Kintu nomásor honó fidiya nái. Zodi nomásor fidiya táito, manúic uggúa háyator mazé táiti, híbaye nomás fori no faillé, hoor fak no táile, yáto komzurir zoriya biyaram ói zaile, biyaram óile nomás fori no faredde hálotor mazé fidiya dibolla hoitó. Kintu córiyote fidiya dibolla no hoó, ze honó torika loi nomásore fori félaibolla hoiyé, zendilla niki Imran ibne Husain rodiyallahu anhure Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب." Tuñí tíaiyóre nomás foró, tíai no faillé boóiyoré foró, boói no faillé neçiyoré foró. Tóile ó báiyain, onorá só, nomás fodde yían maf nái. Toi nomás fodde yían fori féla foré, hétolla nomásor honó fidiya nái. Toi háyator mazé fidiya no accíl de óite gile moronor baade yó nomásor fidiya nái. Toi nomásor fidiya zendilla háyat manúic íba zinda táiti nomásor fidiya nái, moronor baade yó nomásor fidiya diya foré de yían Kuran adde hádisor zoriya sabit nái. Hétolla nomásor fidiya diya no foribó. Te ehón manúic íbattú warasa ókkole ki goillé nomás íbar gunágin maf óibo? Íbaye ze ekkán golti goijjé, susti goríyore nomásore no foré, íbar zimmar uore táigiyé goi, iín keén goillé maf óibo? Te yíanor juab age hoó giyé, Allahu subhanahu wa taalaye berahmatihi wa fazlihi híbare maf gorí douk. Allaye sailé maf gorí dibo, Allaye sailé híbare híinor sáza dibo. Toi warasa ókkolottu ki gorá foribó hoidde óite gile, manúic íbattú zendilla nomásor guná táit fare, oinno oinno nomásor guná tái íbar uore, nomás no foré de híinor guná óiye, manúic íbattú oinno oinno guná ókkol táit fare. Te ehón warasa ókkole ki goillé faida óibo, híanor mutaallik Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádisor mazé formadde, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له." Te warasa ókkole ki goríbo hoilé, híba, yíanor mutaallik Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis íbar mazé formadde, "أو ولد صالح يدعو له." Hóde aulade salihin zetará asé, hítara dua goríbo. Etolla bóli ziín warasa ókkol asé, báiyain asé, fuain asé, héndilla bóinain asé, sasain asé, zeçain asé, héndilla ammatul muslimin zetará asé, itará zodi maiyatolla dua goródde óite gile, maiyatolla dua híinor zoriya faida óibo. Guná maf saádde óite gile, Allahu subhanahu wa taalaye hítarar duare kobul goródde óite gile, híbar gunáre maf gorí dibo. Allahu subhanahu wa taalattú tará híbare rahámot goríbolla sual goródde óite gile, magedde óite gile, Allahu subhanahu wa taalaye tarár duare kobul goríyore híbare rahámot goríbo. Te yián óilde sobse afzol ham, behétor ham. Maiyatolla bóli ki gorá foribó hoódde óite gile, hon jiníccán gorónnan sobse afzol ham, warasa ókkololla bóliyore hén hoódde óite gile, hían óilde dua gorón. Hój gorónottí aró, umra gorónottí aró, oinno oinno sódka háirat gorónottí aró sobse afzol behétor ham, ziyán niki asan, ziyán goittí honó foicá no foré, honó thaimor zur, honó mutayin wokto mokoror gorí gorá no foré, honó wozur corto, tahárotor sáte gorónnan corto no, héndilla honó thiañ foicá no foré, héndilla ekkán asan, ziyán sobse afzol ham yían óilde, behétor ham yían óilde, maiyatolla bóli ki gorón, dua gorón. Zendilla Allahu subhanahu wa taalaye Kurane Pakor mazé bafmalla bóli dua cíkai diyé, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Nizor fuain suain, maiyafuain, morotfuain hítara baf malla bóliyore hár hálotor mazé dua ibáre bicí bicí goríbou, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Héndilla mogfirotor dua goríbou, "اللهم اغفر لأبي، اللهم اغفر لأمي." Yá Allah, añár maa bafor gunáre maf gorí do. Yá Allah, añár maa baforé rahám formo. Yá Allah, añár maa bafor koboror azaboré maf gorí do. Yá Allah, añár maa baforé jonnot boccíc goró, jonnotor férudosor mazé zaga do. Héndilla hoói hoóire ki goríbou? Dua goríbou. Te héndilla maiyator torfóttu sódka háirat gorón yíano hádisor zoriya sabit asé. Honíkiye sódka goittó saádde óite gile nizor bafolla honó moósid bañdí don, honó foóir fanír honó de asé, sódka gorón, uggúa faib buwai don, yáto kua kuri don, yáto Kuran kiniyoré fukara ókkoloré foríbolla don. Te héndilla becá becí torika ókkol asé, goriforé hána habón, miskinoré hána habón, nizor baf malla bóliyoré iíno asé. Te saiyó arekbar hána haba, hána habón jaiz, hána habón nano de asé, maiyatolla jaiz mani 40 dinna fátiya gorón no, 7 dinna sindi gorón no, 3 dinna fátiya gorón no, iín gorón bedat, saiyó arekbar iín goríba. Saiyó iín goríba, iín no goríba. Héndilla Kuran forá don thiañ diyoré iíno no goríba. Te ende fóir miskinoré sódka háirat gorón, ze honó thaimor mazé héndilla hána habón, ze honó thaimor mazé maiyatolla bóli jaiz, héndilla baf ma mori giyé de óite gile tarár torfóttu umra gorón, hój gorón, iíno jaiz. Te sobse ziyán beci beci beétor afdol ham asé, yían óilde ki, beci beci nizor baf malla bóli, maiyatolla bóli, bái beradar ókkolólla bóliyoré mogfirotor dua gorón, rahámotor dua gorón. Eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ar maiyete zodi ze hálotor mazé numásoré torok goijjé, hé hálotor mazé maiyetottú akol demak úñc thík no accíl de óito gile, ala búla ói gil goi manúic íba 2 bosór mula, íbar akol thík no accíl, ala búlar hálotor mazé accíl, hé endilla hálotor mazé numásoré torok goijjé de óito gile manúic íbattú numás ín sáket ói zaibói goi, manúic íballa bóli numás ín maf, kiyólla manúic íba gair mukallaf, zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádisor mazé formadde, رفع القلم عن ثلاث، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يفيق. Te mojnun hoó de íba, zibár akol thík nái, demak thík nái, zibár úñc thík nái, endilla manúic íbar kolomoré tulí fela giyé, yáni híbar háta ziín hosúri asé, iínoré leká no za, híballa bóli guná háta maf, híba gair mukallaf, hétolla bóli manúic íbattú numás ín íbar zimmattú sáket ói zaibói goi, híballa honó ki nái, muaháza nái, incá Allah subhanahu wa taala, wallahu alam.